Quando sono start! Teil on aega veel rahulik. Kõrvale, lähme ära üldse siit. Kaitsingi, sa oled keegi osta posti siit. Tule ka siia posti. Ei, ma ei tule, ma näen numbrit siit. Ei, ta mõtled teisele poju osti, et ta vastu posti sõidaks. Siin ta raad kolmeksi koos. Kaks või praad ikka ma raad. No nii, tuleb teisele. Järjest tulevad, vaatame. Aga tõus paneb, ma arvan, vahet siis. Ma vane on esimest. Ei jõuta väidaks! Oi. Sada 35, 139, 136. Tähe või kena. 28. Ise jääks vastu? Okei. Suur selles lahti. 25. Jaa, kallus on jääks. Tere! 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 Paremana peavad hoidma, ne? Paremana, jah. Ja 133 ja 125. 133 ja 125. Jah. On kuuse. 1, 2, 3, 4. Kuus peaks olema. Oli kuus tükke praegu, jah? Ainar, on kuuse. Nüüd oli kuus, enne oli viis. Viis ja kuus. On kuus praegu kõik tulnud, jah? Jah. On ka, okei, siis on korras. Esimus aeg. Thank you.
mis see nüüd? Seal on klambrisse astus või? Timo? Kas ta läheb üle või? Lõpun jälle. Tule finish veel! Ainar! Ainar! Ta tuleb lõpuni! Ma olen, muidu! Finishisse vahemalt on meelde! Tavai! Kuusnud neli. Tad oli algus esimese õige stardis. Ja kuuenda kohe. Kuusnud neli oli. Ja rahvas ka ikka.